Bonjour bei Miersch TV. Elteren kachen fir hir Kanner, dat ass jo normal. Kanner kache fir hir Elteren, dat ass vun engem bestëmmten Alter un och näischt Aussergewéinleches. Wann awer Kanner aus der Primärschoul fir hir Elteren den Dësch decken, d'Iessen selwer kachen an och nach zerwéieren, dann ass dat schonn eppes ganz Spezielles. Abee an der Maison Relais um Krounebierg zu Miersch, do gëtt et dat awer. Mee am beschten erklären d'Kanner eis dat mol selwer. Mir organiséiere praktesch all Joers sou een Eltererestaurant. Do kache mir a mir decken den Dësch a mir maachen Dekoratioun fir fir d'Elteren. A mir wiesselen dann all Joers d'Thema. Dëst Joer ass dann op Mexiko gefall. Puer kannen an der Kichen hëllefen an puer ginn kannen servéieren. Also heiansdo kachen ech mat menger Mamm oder éischter baken ech mat menger Mamm. Um hallwer 4 stinn se prett, eis kleng Käch, Garçonen a Serveusen. Fir d'éischt mol déi richteg Tenue an da ginn et Instruktioune vum Chef, wëll och wann verschiddener schonn Kach oder Bakerfarung hunn, muss een hei awer op e puer Saachen ganz gutt oppassen. Gi waarm Plazen hei an der Kichen, wou der Äech ganz gutt wéi kommt doen, dofir hei net lafen a guer net hei upaken. Dono gëtt do, lo ass se nach kal, mee déi gëtt ugemaach an da gëtt dat immens immens waarm, do doet der Äech immens wéi, ok? Do ass de Lavabo, do ass d'Seef an elo wäscht der een nom aneren wäscht der är Hänn an all Kéiers wann der eppes anescht ufänkt mat schaffen oder eppes anescht upaakt, wäscht är Hänn erëm, jo? Och wann der an de Mond fuert, an d'Ouer an d'Nues, ok? Da fuert duer. An da gëtt awer geschafft an de Chef, dee seet haut just wéi et geet, mee d'Aarbecht, déi maachen déi kleng Käch. Si man Burritoen zum Beispill, si dréinen déi. Si däerfen eng Guacamole preparéieren, dat heescht och Geméis schielen. Da gesinn se och wéi eng Avocado zum Beispill ausgesäit a wéi een déi am beschte soll behandelen. An da gëtt Brout geschnidde fir kleng Bruschetta-Toasten ze man. Jo, si man eigentlech alles. An dat ass u sech nach all Kéier, wou mer et gemaach hunn, immens gutt ukomm bei den Elteren, och bei de Kanner. Si freeë sech natierlech, fir mat eise Käch an der Kiche kënnen ze schaffen. Dat ass schonn eppes Extraes, Kiche wou si ni duerfe ragoen am Alldag. An natierlech och freeën se sech fir hir Elteren ze zerwéieren, dat maachen se och extrem gären. Géint hallwer 6 ass dann alles esouwäit prett. Lo nach eng kleng Paus an eng Stäerkung. A lo iesse mer Spaghettien an dann kommen eis Elteren iessen an dann servéiere mer si. Also als éischt kréien déi den Apéritif an da servéiere mer si an dann hoffe mer dass et gutt ausleeft an jo. An et ass ganz gutt ausgaangen, dat kann een elo scho soen. A wéi sech dat gehéiert, gëtt sech nach séier an de richtegen Dress gehäit fir ze zerwéieren, nach e bëssen Lockerungsübungen oder Dänz an da steet engem exzellenten Iessen näischt méi am Wee. Um hallwer 7 kommen d'Gäscht fir den Apéro an duerno d'Iessen. Hei ass et also genee wéi an engem normale Restaurant, oder bal, well hei ginn de Garçon an d'Serveuse warscheinlech méi dacks fotograféiert, hei ginn d'Leit aus dem Service och alt mol vum Client an den Arem oder op de Schouss geholl an, och dat ass éischter ongewéinlech, d'Serveuse an de Garçon, déi schmaachen och alt mol mat. Alles an allem e ganz flotten Owend. Ja, das war ein toller Abend, leckeres Essen, tolle Stimmung, viele Eltern, die Kinder haben super mitgemacht, hat uns sehr gefallen. Wonnerbar, et war wierklech en schéinen Owend, flott mat de Kanner, och ze gesinn wéi d'Kanner sech servéieren an vill Spaass derbäi haten, also wierklech e gelongenen Owend. Ja, die machen das ausgezeichnet. Sou wéi wirkleche Kellner. Sehr schön. Top, top. Also do kann näischt soen, de Marco dee kacht ëmmer gutt, also dat ass och gesäit mat Kanner zesumme maachen, also ass wierklech ganz schéi gemaach jo. A vun deene klenge Käch dann riwwer bei déi méi grouss Schüler. Nieft der Grondschoul huet Miersch jo direkt e puer Lycéeën an, wéi der vläicht scho gesinn hutt, gëtt an engem dovunner den Ament geschafft. Den LCD gëtt renovéiert an mir ware mol mam Direkter bis op de Schantje kucken. Déi viischt Entrée vum LCD, déi gëtt et den Ament net méi. Schoul gëtt natierlech trotzdeem gehalen. D'Renovatioun ass awer net vu Muttwëll, wëll déi Schoul, déi gëtt et schonn zanter iwwer 50 Joer. Also déi Schoul hei ass an de sechzeger Jore gebaut ginn. Dat ass eng Haushaltsschoul am Ufank gewiescht, Lycée technique vu Miersch u sech, an och mat mat engem Internat ëmmer schonn derbäi. A mir als Lycée classique vun Dikrech sinn an den nonzeger Joren hei aktiv ginn an hunn u sech dat Gebai 1996 ganz an de Lycée, also an de LCD, an de Kolléisch iwwerholl. Wéi gesot, Ufank vun den nonzeger Joren ass déi Demande no Haushaltsschoul, dat ass wierklech erofgaangen. Et waren ëmmer manner Schüler hei an 92, 93 ware manner wéi 100 Schüler hei an dëser Schoul. An dunn huet de Minister Fischbach eben den deemolegen Direkter vum LCD, den Här Bohnert, kontaktéiert. An do ass am Ufank ass do eng Zesummenaarbecht gemaach ginn. An effektiv dunn 96 ass gesot ginn, okay, et ass u sech ze vill eng kleng Struktur fir als eege Schoul, als eegestänneg Schoul weiderlafen ze loossen. An dunn ass et eben un den LCD ugegliddert ginn. Mécht dat dann haut nach Sënn, eng Annex vum Dikricher Lycée zu Miersch? Jo, do si mer effektiv am gaangen zu dësem Moment mam Ministère ze kucken, wéi mer do virginn. Mir musse jo och e Konzept hei fir d'Schoul ausschaffen. Mir musse kucken, wat fir eng Schouloffer mer hei ubidden, fir wéi eng Schüler mer déi Schoul hei maachen, ob eng international Offer eventuell hei erakënnt, och wat fir ee Genre vu Schüler herno am Internat wäerte sinn. All dat zesumme muss jo u sech en eenheetlecht Konzept ginn. An an deem Kader si mir effektiv mam Ministère zesummen amgaang ze kucken, ob et dann nach ëmmer en Deel vum LCD bleift oder ob et eventuell villäicht eng Kéier en eegestännege Lycée wäert ginn. Dann awer bei de Schantjen, deen zanter der Rentrée voll am gaangen ass. Dat heescht, d'Internat, wat op dëser Säit ass, dat gëtt ganz renovéiert. Dat bleift stoen. Dat aalt Gebai, wou d'Klassesäll waren, dat gëtt ganz ofgerappt an den nächste Méint. An do entsteet u sech e ganz neie Flillek mat vill méi grousser Capacitéit. An, wéi gesot, herno hu mer hei Plaz fir ongeféier 750 Schüler. De Chantier ass u sech geduecht, dat en 3 Joer dauert insgesamt. Dat heescht normalerweis, wann alles gutt geet, an am Moment si mer nach ganz gutt am Timing dran, misst et fir d'Rentrée 21, 22 erëm opgoen. Schantjen heescht ëmmer, datt ee sech muss anescht organiséieren. Zanter der Rentrée feele jo an dësem Gebai eng ganz Partie Klassesäll. Bah, et ass jo elo esou, datt mer hei zu Miersch jo elo zwee Siten hunn. Mir hunn ee Site zu Biereng a mir hunn dee Site hei. An, bon, hei ass eis elo, soen ech einfach mol, eisen Haaptsite. Dat heescht, mir hunn och eis Salle spéciallen hei, d'Turnhal ass hei. D'Zeechesäll sinn hei, d'Sciences naturelles sinn hei. An zu Biereng hu mer haaptsächlech Klasse classique a générale an hei uewen, hei zu Miersch, hu mer haaptsächlech Klassen aus der Voie de préparation. Et ass elo esou, dass déi Klasse vu Biereng, déi kommen zweemol am an der Woch kommen déi erop heihinner, ebe fir dann eben Turnen ze hunn, Sciences naturelles an dann d'Fächer vun de Sproochfächer, Mathé, déi ginn haaptsächlech dann eben och zu Biereng gehalen. Dat huet ganz vill Ännerunge mat sech bruecht. Dat heescht, déi ganz Administratioun hu mer misse verleeën, vun deem alen Deel, dee elo ofgerappt gëtt, eben elo an deen neien Deel. An do hu mer missen a verschidde Säll, déi mer soss anescht benotzt hunn fir d'Schüler, dat ass elo eben Administratioun ginn, jo. Et ass alles ënner Daach komm. Et war vill Aarbecht, jo, definitiv. A wat kascht dat Ganzt? Et ass jo ee Projet de loi, dat heescht, et ass ee Gesetz gemaach ginn, fir déi Renovatioun ze maachen. An do leie mer am Beräich vu 40, 42 Milliounen Euro, déi elo an den nächste Joren hei an eng ganz nei Infrastruktur, wéi gesot, mat Plaz fir méi Schüler, engem méi modernen Internat an och nach erweiderte Sportsinfrastrukturen ginn, also 42 Milliounen Euro investéiert. Hei wäert also nach eng Zäit geschafft ginn, ier déi Dikricher vu Miersch, oder déi Mierscher vun Dikrech dann an hir schéin nei Schoul eraplënneren. An dann huele mer iech nach mat op ee ganz flotte Concert, deen d'RMVA Enn Mäerz zu Miesdref organiséiert hat. D'Kierch, déi war bis op déi leschte Plaz besat. Majo, d'RMVA, Ofkierzung, bedeit eigentlech Rencontres musicales de la vallée de l'Alzette. Dat sinn eben Concerten, déi mer als asbl organiséieren an deene 6 Gemenge laanscht d'Uelzecht, dat heescht Walfer, Steesel, Luerenzweiler, Lëntgen, Miersch a Colmar-Bierg. Dat ass, gëtt et schonn 18 Jar, dat heescht hei ass déi 18. Editioun, déi elo quasi zum, op en Enn geet. An déi ass deemools gegrënnt ginn, déi asbl, fir eigentlech am Uelzechtdall e roude Fuedem ze hunn, wat déi klassesch Concerten uginn. Mir hunn am Ufank zu Lëntgen ugefaange mat 4 Concerten, mir hu lues a lues d'Gemenge mat erageholl an, wéi gesot, elo si mer zu 6 Gemengen. A mir hunn an all Gemeng ee Concert. An duerfir hëlleft dann och déi Gemeng de Concert organiséieren, finanzéieren an esou weider. Haut hu mer hei en aussergewéinlechen Ensemble, dee besteet aus 5 Italiener. Zefiro, deen Ensemble gëtt et schonn 30 Jar an den Alfredo Bernardini, den Hautboist, deen haut hei spillt mat sengem Ensemble, deen ass Pionéier an der aler Musik an et ass ëmmer nach ee vun deene gréissten Hautboisten an der Zeen vun der aler Musik. Si spille Wierker vu Fasch, Heinichen, Telemann, Bach an an enger Besetzung, zwee Hautboisen, Fagott, Violone an Cembalo. Bei ons ginn eng ganz Partie Abonnementer verkaf. Mir hunn en Abonnement mat 7, mir hunn en Abonnement mat 5 an en Abonnement mat 3 Concerten, wou d'Leit kënnen wielen. Bei 7 hu se alles dran, bei 5 musse se hire Choix am Virfeld treffen. An ons Concerte si vläicht net grad ausverkaf, mee ganz gutt besicht. Mir hunn eben duerch déi Abonnementen, wou mer verkaf hu schonn eng ganz Partie Leit, wou ëmmer do sinn. A mir hunn och ëmmer ganz vill Leit nach an der Oweskeess. Hänkt natierlech ëmmer e bëssen och vum Wieder of. De Programm vun deene Concerten, dee fannt der iwwregens op rmva.lu. An um Enn bleift wéi gewinnt nach dës Rubrik. Den Agenda also nach mat deene Saachen, déi mer vun Iech erageschéckt kruten. Dir wësst et, wann der deemnächst eppes an der Mierscher Gemeng organiséiert, dann mailt eis dat roueg eran op déi Adress, déi hei ënnen ageblent gëtt, a mir huelen dat dann déi nächst Kéier ganz gären hei am Agenda mat. Fir d'éischt erënnere mer iech nach eng Kéier un d'Naturbotz, déi ass Samsdes den sechsten Abrëll. De Rendez-vous ass um 9 Auer op der Maartplaz. An dann hu mer nach zwou Manifestatiounen an der Kierch zu Miersch. Dat eent ass eng Konferenz mëttwochs den drëtten Abrëll. Hei geet et ëm d'Fro Wat ass Relioun? Just Virschrëft, Ritual an Traditioun? Um hallwer 8 fänkt déi Konferenz un. An Sonndes de 7 Abrëll, do invitéiert d'Kulturkommissioun vun der Mierscher Gemeng op ee Concert vu 6 Lëtzebuerger Männerchéier, déi sech fir esou Optrëtter zesummegeschloss hunn. Dee Concert fänkt um 5 Auer un an den Entrée an der Kierch zu Miersch, deen ass fräi. Wann Dir och eng Manifestatioun fir an eisen Agenda hutt oder eng flott Idee fir e Reportage oder och vläicht eng Kritik, dann mailt eis dat roueg eran. An dat war et dann och fir haut. Den 15 Abrëll gesi mer eis op dëser Plaz erëm. Fir haut mol Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.